Leng chabam bam makge chiusai, chabam kadinkhai rabo ha-e chiusai, I haise niu khuga dinkhai mak rabo-e chiu-e. Chiudi malum kalummai leng Tingwang niu chabam pikhaira chiuse kadinkhai kabambo saisuijiu, I niu khuga haise dinkhai diakbo-e. Sijeng maniu niu kadin sijiu kadin bamlo. Di Tingwang tu malumjiu bamlo, di atu di malumjiu bamlo chiujiu Jesu Khrista niu dinkhai diakbo chamme. Sichiujiu, I tadlujiu chabam kadin loisai, Iniu kabambo bamga niudi bamraleng, I malan wangjiu niutu puirabo-e chiu-e. Jesu Khrista gu kakungbo cham haise aliu kadihmana khuga chiujiu dinkhai diakge. Papu kyga pa chabam kadin loilusai, malum maidung kangtu pa chiujiu malan wangjiu puira wanglan rabo-e chiu-e. Second coming haise pa wanglan rabo-e chiujiu Jesu Khrista niu dinkhai diakge. Palamra delo chiusai, I tad kamibo npui, I tad karabo npui se niuniu sijiu bambo-e chiujiu paniu dinkhaibo tingga, Jesu Khrista sai kasuimai ruangga chiujiu Thomas hainiu chiujiu pakhuga din-e, Rapiu yo, nangniu tad karabo bamse aniu si makge chiujiu din-e. Chiubo tingga, nang tad karabo npui aniu simakra, dechiujiu aniu, nang tad karabo pabam aniu simakra, dechiujiu nang tad karabo npui aniu silu ralo chiujiu Jesu Khrista khuga dinbo tingga, Jesu Khrista niu din-e, I haise npui-e. I haise npui-e, I haise majibo-e, khatdi I haise karingbo-e. Akhuganiu makge chiusaira, mai khatdi Apiu kiga wanglu lakge. Sijengniu Apiu Tingwang pamga wang karabo haisira akhuganiu rabo-e. I se npui-e, Tingwang khu wang karabo haira I se npui-e. Tingwang khu wang karabo, chamaina tu kam majikhai karabora I se-e. Khatdi karingbo dao karabo haisira I se-e. Akhuganiu makge chiusaira, mai khatdi Apiu Tingwang khuga wanglu lakge chiujiu Jesu Khrista niu dinkhai mi. Jeng gasu thainai, aniu maidung ngao mak bam tadi, thainai Tingwang cham chiu kalubo jengniu, Jesu Khrista niu katikhai kamibo, aniu si kalubo jeng mane, paladkeng haisira hiupuina ladde chiubo, aniu malum kalubo jeng mane, aniu maidung ngao mak bam tadi, aniu lungchun niu tinggen ki tu ngaojiu, aniu lungchun niu Tingwang gu kakungbo tu sijiu, aniu lungchun niu Khrista gu lungsiat tu silujiu, thainai aniu chiujiu ngao kamakbo tu kangaobo kumjiu, aniu malumjiu kabambo, khatdi Tingwang ngamkamjiu kabambo, thainai. Khania, khania bamme, khania, khania bamme sila. Sumui ground de kha bam dai lo. Khania, khania, khania. Chariang wi sabo ne lim la, sab ni la. Ina ni mia. Lim lo, wi riang khulu lim lo, lam bu zu bai ni. Tam ra bo. Chuli ma kutang ano la. Zum run pa lu, bui ma. Zum run pa ta no, chulu le khan hiang la. Chu khan tan na. Na wa kinia khang ka ba no wa. Chu chu, mo so mo so. Halam bo ro na. Halam bui riang ji chu zum. Sam lo. Bui riang ula ham ne. La, la, di kum na, so. La, la, di. Anu khulam pu no. Nai so mai da, ni so khang da, na pu khang la, pu khang la no. Pu na so khang da. Repi ni, ni phui kume, ni phui kume, ni phui kume. Kusu, zo kusu, zo kulum biang me. Biang lo zu biang. Oh, suske no wo. Zumai ba, zumai ba. Ya, moi na. Na ku kun sai. Esmula ma. Alang ki khai. Puria buzo, ha, ha, buzo. Aling ki ya kai ku ma sa. Yam lui duang mo. Bin, bin ku pam ra mo pa ha. Ila pam ra ni tu ki ba ra bam boy. Lung le kwa pam ra ko. Kum ra pui to. Lam ku di ya. Kapalana. Chukani, chukani. Pai. Pai la ne. Nia, nia, thipulo si kampe hai. Alani, Koi koi na la, ni ni la. Abi khula ni khai lu mang to me. Salam bu bi no pulo. Them tu pulo. Them bu hala. Kambu. Pi kambu mo. Osan ta. Nang khai me, nang de khai lu. Cham me. Ui. Tiak ka penya khai lu. Bai wi na sa la tu mo lo. Phakuplo, phakuplo, double khang. Ani. Lang kilang khan ke, tan nama. Sai la ni, sai lang kuang ni la khai dai ni. Ai wiksuang dinbo di khat bamme. Malumai mingniu pui meng ngao-e. Apiu niu tinggen lam wan bamme. Kadinkhai muram ngao adao-e. Adao-e, nai kara, aliugu tinggen lam sudao-e. Adao-e, nai kara, aliugu tinggen lam sudao-e. Pabam wibo singgiu gen gase, lungsa khaibo luise chiu bamme. Alungniu nang haichun salakge, kariubo ina se bam lakge. Adao-e, nai kara, aliugu tinggen lam sudao-e. Adao-e, nai kara, aliugu tinggen lam sudao-e. Tinggen lam bambo Apiu kiga, patu thonkiu mungniu thiu bamme. Pakeng kadibo lungse jengniu, nai machang aliutu masan khai. Adao-e, sudaone. Adaone, naikara, aliutu tinggen lam sudaone. Makai misai, cham. Kaya. John gu chamnen kawi, padum 11 paren 25, 26 ga. Jesu niu pakhuga dinne, I hai ringsulanbo khatdi karingbo si-e. Atu malumbo mai siniu saimide ringsulan rabo-e. Khatdi ringjiu malum bammai siniu wadaodi sailan lakge, haise nang malum ma? Khatdi karaibo Peter. Ane, ngao kalubo, khatdi tu chiujiu, kengtu kalanne. Karaibo Peter 1 gu 24, 25 ga. Masanbo ariakniu dinbo kumjiu, mai hinase chapiuniu kumbo-e. Paliu kendise nkan rapin kumbo-e. Chapiuniu siniu ntang mi-e khatdi charapinse kui mi-e. Chiudi Rapiu ladkeng sira nthengjiu bamrabo-e. Aniu aganiu si kalubo chiusai, aniu chamaina haisira chapiuniu kumbo-e khatdi nkan rapin kumbo-e chiujiu dinne. Charapin haidi tu chiujiu pawan khat wijiu pinkhai bamme, palun mi chang wijiu pinkhai lujiu kuilan mi-e. Chapiuniu haidi tu pawan khat ga chiujiu madiak ring ringjiu, pabon nui wijiu bam tadi chiujiu pating watang manai sai, chapiuniu di tanglan mi-e. Chiudi wahina chiujiu pawan saisuijiu tadmi bam tadi, Tingwang ladkeng haira chiujiu tingthengjiu bamrabo-e chiujiu karaibo Peter chiujiu 1 gu 24, 25 ganiu ngaolu-e. Sikumjiu Jesu Khrista niu aniu khuga pijiu sailun niabo aniu riga piwang mi makra jengniu, paniu din kakhaibo John gu arei ganiu chiujiu aniu silu-e. Pa haisira karing, ringsulanbo-e khatdi tu ka